tini je sara Tripura no bon noi je sungnugui mano omo sabni bisingte heke tamni bagai tini bon saklai jaka kisa sungna sai khna didi noni media ro tini kong ka haisi tung khanao TUIRPC kaisa bodol abo ngka jara nini ha ni dofani boy samung tangnai ni hinai bolongo thangmai dok kipi phaimani abo bo kaisa songkoton kaisa khajak bo kaisa dofani boy samung tangnai hinai kaisa songkoton khajak to boni manthai sokte kabuma to borok jokhon bolongo thangai tese kipi phaiye borok kaisa kendro thani borok kaisa samung to bani boni angkai ini state government thani borok kaisa bo sangka bo kaisa kendro sarbo kungaita kungaita bibina boni dabi dabati borok kaisa manthai sokte tangmani ngaba actually tini hada pa ni bogo kaham no tini tipasa bogo kaham no hai ni bogo tini thang thege tini thege gani ba ake bogo sale tini man hai abur bogo tini kaisa bogo barbar nung jaga social media ro nukha no bogo barbar bogo ono tui andolon khai phega engka khaimar pore bogo mania engka tini taisa hai na hai bogo tini ta haja tini 25 tarik tini je bogo gusona khagena social media ro nugo ang engka abur bogo tini chu monu kha engka bondo miawa tini ro bo announce khai dija announce khai dima pore engka chung ta haja na bazar bondo chung to na ha to pan bogo jidu samung khai ba bong aburi bong ka samung ka hamno ini chung wan chu tini ani je dumasra ba hokutisa bazar no ba nini hati no tini chung pura khrawe diga karon ka bogo kaisa dofani bogo samung ka ham ta bogo ni no to no ai no ini bo bondo haja diga bazar komiti no hoti na bo tan khaida bazar bondo khaida haida to bondo busu jara toile tongnai kaka jung khanawa 48 ঘন্টা da miawo to announce sawo 24 ঘন্টা hinai su ang kai khana ka 48 ঘন্টা hinai obo busu jota bondong na abu ang tau saiman suyago যদি bo ang 24 ঘন্টা hinai khanago ka je dumasara hati ekaba dumasara bajaw mule phungni koitarong simyomo abo tini ekdom phungni simino mane taik mani tong tini o duma hati tabuk suk jara toi kono walai mong hekaba kono problem phaya tini duma hati wo chung bazar komiti sai ka dijak je to tini hat phani rogoi mo blok samung kaham khai tong ba bro boni samung manthai mananago ba tini nini kendro sokyo chukti khajak stable chukti khalajak bibino chukti khama poro bono ma khai sokro ria aga bro andolon khedan no abun bogo sahabik abo chini bogo kakcha bukhago nangjago nga abun bogo chung ni bondo khati ke nung amna ka tamro khlai tong ani sinunga tang kaisa business ang dugamdan no hako tusa bazar ni bisa abani khlai ani su an bu mu ka sumo wala acha hambai